Мин Яхонов Баһылай Николаевич диэммин. Бу айылҕа харыстабыл систиэмэтигэр 1980 сыл олунньу ый 14 күнүгэр үлэҕэ киирбитим. Оччолорго охота управление диэн баар этэ. Охотничье хозяйство при Совете министров Якутский ЯССР диэн этэ. Онтон бу инспекция бу харыстабынан уонна булду тэрийиинэн үөскэтиинэн дьарыктанар этибит. Ол кэнниттэн Антонна биһи основной хорукпут диэн арааны хорук аҕабан ыыта сылдьыбыппыт. Уонна та айылҕаҕа Үрүҥ Күөл диэн туохтаах этибит ураты харыстанар сир диэн аатырар билигин урут буоллаҕына заказник диэн республиканскай суотталаах заказник диэн этэ. Оннуттан ону көрөр этибит, онно икки егердаах этибит бастаан. Уонна үс охотовед диэн баар этэ. Советскай былаас эстиэр дылы туох буолар этэ. Дьэ барытын айылҕа сокуонун барытын тутуһуннара сатыыр этибит. Туох балыктары ол айылҕа тыыннаах туохтарын көрөрдөрүн сүүрэрдэрин барытын көрөр этибит. Ону ырыып инспекцияны кытта тугу прокуратураны, милицияны кытта ыкса сыбаастаах үлэлээхпит, онон сүрдээх үчүгэй этэ. Кинилэргэ буолла биһиэхэ ол балык да сокуонун кэспиттэри, булт да сокуонун кэспиттэри барытын тутар бэрэбиэркэлиир бырааптаах этибит. Ол гынан балык киэнин туттахпытына ол протокол изъятиегин оҥорбуппутун барытын рыбинспекция тугар биэрэр, көрүүтүгэр биэрэр этибит. Бэйэбит компетенциябытыгар барыта булт киэнэ киирэр этэ. Оннук үлэлээммит оттон ону ол балык киэнэр биһиэхэ общественный рыбинспектор диэн удостоверение биэрэллэр этэ. Эбэтэр буолла младший сотрудник рыбинспекции диэн удостоверение биэрэллэр этэ. Уонна прокуратурабыт көмөлөһөллөр этэ, биһиэхэ аны специальнай удостоверение биэрэллэр этэ. Тыаарыттаха туох баар тайниктары, иннары массыынаны көрүү буолла, массыынаны иһин осмотр, досмотр оҥоробутугар барытын бэрэбиэркэлиир бырааптаах диэн специальнай удостоверение биэрэллэр этэ. Онон үлэбитигэр сүрдээх чэпчэки этэ. Ханна баҕарар бардыбыт даҕаны туох баар бултуур иһин үүсээннээх аннаах дьон туох баар подваллары иһин барытын кэрийэн көрөр этибит. Онтон уларыта тутуу 85 сыллаахха ылаата Горбачев үлэҕэ киирбит киириитин саҕана уларыйыы буолан Якут промохата диэн аатырбыппыт. Аны баллаата ол промохота буолбутугар аны бултуур бултуур да буолбуппут ол быыһыыр эмиэ надзора эмиэ көрүллэр этэ. Ол Якут промохота наар булдунан чарар дьарыктанар этэ, кадровай булчуттарынан иһин. Оннук үлэлээммит оттон бу охрана природы тэриллиэр дылы оннук үлэлээн иһэммит охрана природы буолбута, природа пользование диэн. Онно киирэн бараммын мин 1996 сылтан 15 сыл охотуйатын үлэлээн бараммын иэгэлинэн көспүтүм. Ону ол иэгэлинэн онно Харбаайы ресурснай результат тэриллибитэ. Онно ол саҥалыы туга да суох сир этэ, онно ол гараж туттаммыт Дьиэ туттаммыт алта алталаах, тоҕус алталаах гараж уонна үс дэстээх баанньык туттубуппут. Ону буоллаҕына оттон гарааһын иһин биир да хаччыта суохтаах биһи бэйэбит инициативанан туппуппут. Онон ол кэнники сокуоммут, сокуоннарбыт дэлби саҥа туохтар киирэннэр уларыйан хааллылар, хаалбыттара. Аны туга суох права обязанности диэннэр эмиэ дэлби уларыйбыттара. Урукку курдук айылҕаны барытын эргиччи көрбөт буолаабыппыт. резерваторы көрөр буолан хаалбыппыт. Онон бу саҥа сокуоннар дьэ уларыйаннар билигин биһиттибитигэр үчүгэй курдук буолан эрэр. Холобура барааттаха билигин ол саҥа сокуонан буолбаҕына урукку курдук эй өлө сытарым буолбутум иҥин диэн туохтууллара билигин аккаастанылар хантан эрэ булбутум диэн туохтаммакка билигин уже эн булту тутан иһэр буолбун даҕаны ол аата барканистыба киирэр буолбут. Уонна ыстырааптар үрдээннэр билигин оттон дьон да тардынан иһэллэр. Урукку баар ыстыраап кыра административнай ыстаап сокуонтан биэһин сокуонга этэ, онон дьон улахаҥҥа уурбаттар этэ. Онон бараканьер урукку кэмҥэ бараканьер да элбэх курдук буолар 35 35 сокуонга кыһаммат буоллахтар этэ. Билигин бу ыстырааптар сүрдээх үрдээтилэр, инньэ гынан онтон наһаа бараканьерстводан дьарыктанар аччаан барара буолуо, аччаата да быһыылаах. Ону оттон сүрдээх туох үлэ киһи улаханнык бу иэгэр үлэтэ диэн баасы сүрдээх дьиэттэн уоккуттан куруук тэйиччи сылдьаҕын. Дьиэҕэр хонор хоноһо сылдьар ыалдьыт курдук сылдьаҕын. Онтон мин балачча иһин сааһыран баран да бу 30 сааспын ааһан бараммын үлэлэһиирим бу 65 сааспар дылы үлэлээбитим. Онон сааһырбыт киһи буола кэлэн кэргэним игин учуоттуур буоллаҕа дии. Инньэ гынан айас ыйы ыйынан, хас иккилии ыйынан сыбыыһа күһүн Харбаайы резерватыгар күһүн таҥас сезона аһыллыбытын баран баран тохсунньу 15 сыһыатыгар биирдэ эргийэн кииртэлиир буолар этибит. Сезон бүппүтүн кэннэ. Урут даҕаны, билигин даҕаны егер хамнаһа сүрдээх кылгас. Чахчы бу егерскэй туохха үлэлиир киһи адьас ис дууһатыттан бэриммит киһи үлэлиир. Уонна бу ханнык баҕарар харыстабылыгар үлэлиир киһи, уһуннук үлэлээбит киһи сүрдээх айылҕатыгар бэриниилээх буолар. Холобура мин бастаан киирэрбэр манна урут да этэн эрдэ ол отуппуттан таҕыстарбын даҕаны манна утаа ханыыр этим бу айылҕаҕа киирдэхпинэ иһин көҥүл бултаан алтаан аһыам дии саныыр этим. Онтугам адьас үлээн уһуннук үлэлээн киирэн бардахпына кэлин адьас бу айылҕа Тыыннаах өтөрөгүн эн бэйэн диэн олбуорун иһиттэн кэлэн ылалларын барарбарын курдук саныыр этим. Инньэ гынаммын сүрдээх баар сокуону барытын тутуһуннара сатыыр этибит. Онон уһуннук үлэлээн бардаха киһи сүрдээх ылларар. Били идэтигэр ханнык баҕарар киһи уһуннук үлэлээтэҕинэ уопутурар, бэриниилээх буолар. Дьякон Василий Николаевич начинал работу с охотинспектором в управлении охотничьего хозяйства по Республике Саха-Якутия по Намскому району с 1985 года. С 1995 года до ухода на заслуженный отдых в 2010 году он работал госинспектором по охране ООПТ ресурсный резервата Белоозерский Харбай в Намском районе. Василий Николаевич не, не ограничивался только охраной режима и обходом ресурсных резерватов Харбай и Белозерска, но он и активно принимал участие в рейдовом, проведении рейдовых мероприятий по всем категориям угодий. Для меня Василий Николаевич является образцом настоящего инспектора и примером честности и принципиальности. Василий Николаевич является отличником и ветераном охраны природы. Он награжден многочисленными ведомственными наградами Российской Федерации и республиканского значения. Пользуясь случаем, поздравляю всех своих коллег с Днем работников заповедного дела, пожелать им плодотворной работы, семейного благополучия, крепкого здоровья и мирного неба над головой. Онон эдэрдэргэ баҕарыам этэ кытаатын отон ис сүрэххититтэн үлэлии сылдьар дьоннор уһуннук үлэлээн-хамсаан оччоҕуна барыта уопут да туох да киирэр уонна оттон үлэҕэр-хамнастар ситиһиилээх буолаҕын. Туох баар бу айылҕа харыстабын үлэһиттэригэр тыыста бары доруобай буоларгытыгар өссө да холобур мин курдук бэйэбин киһиргэммэппин курдук мин курдук адьас үлэҕитигэр бэриниилээх буолан уһуннук үлэлээн мин кырдьаҕаспынан уураппатахтар буоллар өссө охтон түһүөхпэр үлэлиэхпин баҕара саныыр этим. Онон бары дьоллоох буолун үлэҕитигэр үөрэххитигэр ситиһиини баҕарабын.